ffocws heddiw oedd bwyd mewn ysbytai. So mae ardal Sgain yma yn Malmö wedi penderfynu newid y ffordd maen nhw'n gweini bwyd traddodiadol i gleifion a wedi dechrau paratoi bwyd parod ar yr amser mae'r cleifion isio'r bwyd yn hytrach na bod nhw'n gorfod bita'r amseroedd penodol. Mae bob pryd yn cael ei baratoi o scratch a mae yna darged o 60% o gynhwysion i fod yn organig. Mae bwyd yn Malmö i weld yn ffordd lle maen nhw'n trio gwella cleifion. Mae yna bwyslais mawr ar bwyd a gwella cleifion. Yma yn Malmö, mae yna raglen amgylcheddol sydd yn edrych ar 3 prif bwynt. Lleihau effaith ar yr hinsawdd, economi cylchol ac amgylchedd iach. Wedyn i fynd efo nôl i fod yn berthnasol i'r bwyd, mae Malmö yn trio lleihau yr effaith hinsawdd ar bob un pryd sydd yn golygu bod gennyn nhw darged o llai na 0.5 kilo o carbon dioxide erbyn 2030. Mae cynaladwyedd yn rhan bwysig o sut maen nhw'n caffael bwyd yma yn Malmö a mae yna greiteria penodol ynglŷn â sut mae'r cynnyrch yn cael ei wneud. Mae'r criteria yn ffafrio cynnyrch lleol o Sweden. Pnawn yma, aethon ni am ymweliad i leithdy sydd yn cyflenwi y sector gyhoeddus yma yn Malmö. Mae Sgwna Deri yn gweithio efo 300 o ffermwyr a mae cynaladwyedd yn ganolog i weledigaeth y cwmni. Mae'r sector gyhoeddus hefyd yn prynu'r rhan fwyaf o'r llaeth sydd yn cael ei gynhyrchu yna. Mae yfad llaeth yn rhan o ddiwylliant yma yn Malmö ac mae'r diwydiant yn gweithio'n galad iawn i gynhyrchu llaeth sydd yn gynaliadwy.